Fa Dreams Media timakunyadilani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika m'dziko muno. Madzulo apa 5 November 2025 Amalawi madzulo ano ndikufuna ndiyankhule ngati governance and human rights activist ine Agape Khombe amene ndimayankhulapo mu nkhani zochitika m'dziko la Malawi. Ndafuna ndiyikire ndemanga pa zimene zikuchitika kuti anyamata amuzinda wa Lilongwe amene akuganiziridwa kuti ankachita zipolowe nthawi imene boma la Malawi Congress Party limalamulira anamangidwa ali mu chitokosi. Kwa nthawi yachingapo tsopano taona anyamatawo akumapatsidwa mwayi wa bail from court, koma akapatsidwa mwayi wa bail ali ku khoti konkuja asanatuluke akumamangidwanso pa milandu yofanana ndi yomweyo. Nawo sindikufuna kutenga mbali koma ndikufuna ndiyankhule chomwe ndinachiyankhulapo m'mbuyomu. Mu chaka cha 2020-2021 izi zinakhala zikuchitikanso kwa munthu otchedwa Norman Paulos Chisale. Ankati kummanga akamapatsidwa bail nthawi yomwe apolisi amammangaso. Akamapatsidwa bail nthawi yomwe apolisi akummangaso. Nthawi imeneyo boma la Malawi Congress Party likulamula ndinayankhula against that. Ndinanena kuti uku nkumuzuza munthu. Apolisi ngati akuidziwa milandu, why can't they consolidate milandu yake yonse nkumakayipanga present ku court at least for once. Tinatchulidwa mayina kuti ndife kadeti, koma ina ndimayankhula ngati governance and human rights activist. Kufikira pamene court lalikulu linakabwereza kuyankhula mofanana ndi zimene ndinkayankhula nthawi imeneyo, ndikuwalamula aboma kuti kuli bwino apake consolidate milandu yonse ngati nkotero munthu asamangeso. Kuchokera nthawi imene Achisale anakhala akumakayankha milandu imene anamanga kale, osati milandu yachibwereza ngati mmene aboma ankafunira. Iyi inali trick yofuna kusunga nthawi yayitali munthu mundende pa zifukwa zosamveka. Mu zaka zomwe zonse boma la Malawi Congress Party linamanga achinyamata almost 18 amene amaganiza kuti ndi makadeti pa milandu yokhudzana ndi kuotchedwa kwa maofesi UTM ku area 24 muzinda wa Lilongwe ndi kwina ndi zipolowe zosiyanasiyana. Ankangomangapo amene akumudziwa kuti ndi kadeti ankatenga ameneyo. Tinayankhulanso kuti the police should investigate thoroughly before arresting people, and I can tell you tamaliza past 6 years milandu ija sinapangidwe conclude chifukwa amangogwira munthu chifukwa kuti ndi kadeti without evidence. Okay, now history repeats itself. Pano panso achinyamata amene anali mboma la Malawi Congress Party amangidwa. Ena akuwaganiza kuti amene akuoneka pa zithunzi, ena akuwaganiza kuti amene akuoneka ma video, but that's ntchito ya makhoti. Ntchito ya polisi nkummanga munthu kumuza ma charges yake nkukampeleka ku court, akaonekere ku court ngati munthu uja akufuna apemphe mwayi wa bail, court likavomera limpatsenso mwayi wa bail. Zimenezo sitingalowerere. Pokhapo pamene tikulowelera ife ndipo wakumbutsa apolisi kuti from the background and analysis imene tikuyiperekayi, tikukhulupirira kuti boma ili lilipoli silichedwanso kupanga chitukuko chifukwa chotaya nthawi yawo pa nkhani zambiri ma politically motivated arrests ngati amenenso nthawi imeneyo ankakhala akumana. Pompanopo amabunge osiyanasiyana anayamba kale kuyankhula kuti Professor Arthur Peter Mutharika akusankha anthu m'maudindo, anthu amene ali ndi mabelo nthumba. Ndipo ndi inenso amene ndikuyankhula lero ndinayankhula last week kunena kuti amene akuyankhula zimenezo akulakwitsa because a suspect and accused remain a suspect mpaka nthawi imene akhoti angamugamule kuti ndi olakwa. Ndiye Professor Arthur Peter Mutharika ngati akusankha anthu amene ali ndi mabelo nthumba pa maudindo sakulakwa because both the president and his vice they are law professors and they are coming from law background, also ndi ma PhD holders. Akudziwa kunena kuti munthu ndi osalakwa pokhapokha tsiku limene court lingadzagamule kuti ndi olakwa. Choncho ndi ufulu kufanana ndi wina aliyense. N'chifukwa chake Professor Arthur Peter Mutharika akusankha m'maudindo anthu mosawerengera kuti munthu ali ndi nkhani ku court kapena alibe, chifukwa akudziwa kuti
pokapokapo khoti litazampeza kuti munthu ndi wolakwa pamenepo Profesa Arthur Thabire Mutharika sangamusankhe munthu oteroyo pa udindo. That is the legal concept ya ife anthu omenyera ufulu. Now anthu Malawi Congress Party ino aboma, anthu amene mukuganiza kuti ndi Malawi Congress Party achinyamata ankachita zinthu ankachita zikwirikiti, atsekulireni milandu. Mwatsekulire milandu koma isakhale njira yowapanga hodi kapena kuwayika pa unlawful remand, prolonged stay ya mu prison pa zifukwa zomwe wapanga milandu yawo mwanyonyolonyonyolo. Ukuku pamawa kukuphwanya ufulu wa anthu. Kumbukirani kuti munthu akamakaonekera ku court achibale amakhala kononga ma transport ukaonekera nawo, komanso pamakhala ma bail bond, achibale amakhala kusaka ndalama zokapangira ma bail bond anthu achi. Ku prison kuja zakudya zake ndizovutikira. Dziko lino ndi la njala ngati kufika pomaitanisa zakudya kwina. Sitingamaononge chakudya cha akaidi kumene kuja chifukwa cha anthu amene tikudziwa kuti 3-4 days akhala akutulutsidwa kumene kuja. Ngati nkotheka limbikitsani kuti amakhoti akhwimitse ma condition otulutsira anthuwo, koma ufulu otulukira anthu pa bail ndi wawo. Pasakhale deliberate motives yomangowasunga anthu popanda chifukwa. Anthu amene tisawayike kuti ndi olakwa khoti lisananene kuti ndi olakwa. Apolisi ntchito yanu mu nthawi inoyo ndiyopanga compile ma evidences amene sadza kuchititsa ni manyazi pamawa ku court, because kumanga munthu ndikophweka kwambiri. Nchifukwa chake tikupereka example yona kuti MCP inakangalika kumanga anthu, boma la MCP linakangalika kumanga anthu nkuchedwa kupanga zitukuko zothandiza anthu. Mapeto ake pakufika pa 2025 anthu anauza kuti sitimadya unyolo, sitimadya tala, ife timadya sima, timafuna fertilizer, timafuna ndalama m'matumba mwathu. These are the things Malawians are looking for. Timafuna fuel magali moto mwathu, timafuna forex pati ma business tatu tama police oyo orders timatima kaoda ku South Africa ndi ku Zambia majani ma groceries tima sweet and the like ma hewo onse aja timafuna forex. Izi ndi zimene pakuta pa nthawi Amalawi amakhala akufusa. So we should not be derailed much as we need to bring sanity mu dziko mwathu poonetsetsa kuti chilungamo chichitike. Makamaka kwa anthu amene ankapangidwa chipongwe ndiwo amene ankapanga chipongwe anzawo. Izi zisatiwalitse kufunikira kosamala maufulu a anthu kuphatikizapo amene oganiziridwawo. So mmene tikulimbikitsa kuna kuti chilungamo chioneke pa amene anavulazidwa kumponera kumbowe pa area 18 Tower ndi pasimama hotel. Siti kutsogolera kuti police should be alternative ya mob justice. Choncho ngati human rights and governance activist ndi kuima pa independent platform to say izizi tikugwirizana nazo kuti apolisi akuonetsa action. They are taking action at least kuonetsa chidwi poteteza anthu enanso amene angadzafune kupanga zionetsero, right? Chifukwa zionetsero zikazi kuchitika anthu akhala akuzifuna. So that's a precedence kwa amenenso angafune kudzateteza boma ili munjira ngati zosakhala bwino. This is setting a good precedence kuna kuti ukapanga chipwirikiti kwa anthu ama demonstration nthawi ina zimakutsata. At the same time tionetserenso kuti mugulu anthu ogwidwa nkuteka onse kapenanso ena ndi osalakwa angoganiziridwa monga mmene chinachitikira ndi anthu makadeta amene anamangidwa nkhani za ku area 24 kuti anagwira anthu ambirimbiri ongoganiziridwa amene khoti inayephera kupanga conclude mpaka pano. In that scenario tikuzuza mizimu yosalakwa. Amabungwe anzanga tiyeni mmene tikumenyera ufulu tisatenge mbali. We should be impartial. Aboma, let's not be impartial. Our opposition, a leader of opposition tikutokoza mwayankhulako ku court. Yes, we should not take side. We should look at the law mena court amalitengera. Samatengera mbali, they just apply based on evidence. Ifeyo ngati nzika ngati dziko tilibe ma evidence. Or what we are saying, what we are doing is based on chituzi waoneka ndu, based on matipsi kapena oti tsina khutu achulawa kuti. That's what we are doing. So tatiye tinyamule ni zimene zolipena zo court anyamata akaonekera apa sili mabero. They should be productive citizens in nthawi yolima iyi. Tsiku limene saonekera nkhothi azikakhala lima kumunda kwawo, by the end of the day mabanja adzafuna chakudya. So maufulu anthu amenewa ndithu ndi gawo limodzi la anthu ofunikanso kuwateteza. Chifukwa ngakhale anthu amilandu yakupha
amalandira bebelo timaona akulandira belo taona apolisi akotchedwa nthawi ina even magalimoto chifukwa kuti akufuna kukateteza ufulu wa munthu oganizidwa amene community yamugwire kufuna kumupha ifuna kumuotcha apolisi they go osati kuvomereza kapena kukondwerera ndi uchigawenga kapena chifambo pamene munthu amapanga koma kufuna kulemekeza lamulo la maufulu a munthu wina aliyense pa dziko lapansi pano nati ntero ine ndati ntero modandaulira kwambiri tisamabwereze zimene zinadzudzulidwa padzana ndikukhulupirira kuti aboma ilili chimene amachiona kuti ndichoipa chikuwachitikira mu nthawi imene Malawi Congress Party imalamulira achimvanso kuti ndichoipa sichikuyenera kuti iwo achichite kapena chiwachitikire mmene iwo akulamulira tikatero we are setting a precedent kuti ngakhale boma likubweralo lidzadziwa kunena kuti amalawi amafuna chitukuko osati ma vengeance political persecutions, prosecutions and the like. Mwakoma nonse, long live democracy, long live human rights in Malawi. Tikuyamikeni komanso kuthokozani popanga chisankho chokhala pamenepa kumvetsera komanso kuonera zomwe takubweretserani. Chomwe tingakupempheni choti ngati muli alendo pamudzi pano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.